Saluton, kai bonvenon al nova elsendo de mia libro angulo. Mi estas Jochen, kai en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Hodiaŭ temas pri la stana lignohakisto de Oz, de Lyman Frank Baum, 1918. Tradukita el la angla en Esperanton de Donald Brodrib, 1997. Por formato, 288 paĝoj, 24 ĉapitroj, multaj parte koloritaj bildoj. Jen la 12 rakonto pri la fantazia lando Oz. Ĉiuj, kiu legas la antaŭajn librojn pri la lando Oz, jam konas la stanan lignohakiston, ĉar li aperas en la unua volumo, kaj estas rakontita lia historio, almenaŭ plejparte. Nun temas pri partoj de la rakonto pri la stana lignohakisto, kiuj povas esti iom embarasaj. Do temas pri la knabino, kiun la lignohakisto amis antaŭ ol li fariĝis tute stana, kiam li ankoraŭ havis veran koron. Se vi bone rememoras, la stana lignohakisto ja ricevis novan koron de la sorĉisto de Oz, kiu fakte estas fraŭdulo, sed tiu koro ne estas koro por ami pasie, sed por ami amike. Dume la stana lignohakisto fariĝis imperiestro de la lando de la palbrumoj. Kaj nun, en la 12 volumo, li denove pensis pri la knabino kiun li amis tiatempe, kaj ke ŝi povos esti la imperiestrino de la lando apud li. Eble li devos trovi ŝin kaj edziĝi al ŝi, se ŝi ankoraŭ amas lin. Do kune kun sia plej malnova amiko, la birdo timigilo, kaj hazarde nova amiko, Vut la vagisto, li ekvojaĝas al sia malnova hejmo, kaj post pluraj aventuroj li alvenas tien, sed ne trovas la knabinon, sed la staniston, kiu lin faris antaŭlonge. Kaj malkaŝiĝas, ke la stanisto ne nur faris la stanan lignohakiston, sed ankaŭ, iom pli poste, stanan soldaton, kaj eĉ pli poste, post la morto de la fisorĉistino, kiu respondecis pri la perdo de korpopartoj, kaj tial la stanfariĝo de la lignohakisto kaj soldato, alian kvazaŭ artefaritan viron, uzante la karnajn korpopartojn de ambaŭ stanuloj kaj iom da magio, kiu restis de la fisorĉistino. Kaj tion trian viron, kiu estas tute karno, krom unu stana brako, ili fine trovas apud la knabino, kiun ambaŭ stanuloj iam amis, kiel ŝian edzon. Do la stanuloj nun estas liberaj de la devo geedziĝi, kaj ankaŭ feliĉe ne esti servistoj de sia iama amata knabino, kiu traktas sian edzon iomete tiel, kiel la fisorĉistino iam traktis ŝin. Bone, jen ĉio por hodiaŭ. Dankon pro via pacienco kaj ĝis la revido. Kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian sekvan filmeton. Ĝis!